Di napalabas, nakita ni Avi dalablin kan Dario iti mall. Ket ditoy, si Tuturad anang aklon iti baro akayan ayat na ni Dario. Amo ni Lablin ang makaunget ti inana, numaamuan na daytoy, ngem kinay kayat na amamuan ni Avi, tapno sumardengen amang rengreng ken kuana, iti laksid ti panangbalag ni Lablin ken kuana. Nagpulong latta ni Avi iti mama ni Lablin. Ita papagayam, adto iti tuloy iti makalawas sa pakasaritaan a napauluan. Arapaap, ken ayat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Deep within, forever in my heart. No dayta, ngem kasta ti pagrukudan dagiti naganak iti amam. Nanang, Inabog da kidi akas laayop. Katawan mo't na aramidan ti amam. Tapas pasurot mo't lang iti inana. talaga kadingawa ng damag yu iti ama. Awanen, pinutid na amin na komunikasyon mi. Saan mo't nagpakpakita kanya kung manipod iti. Ngam ti amok. Nangasawa. Inasawa na, ti kayat dagiti naganakken kwa ng asawaan na. Padadamot labak nang. Awan mo't nga rod sir-serbina alalaki ti amak nanang. Saan na ngayon laban ti ayan ayat yu? Pudno dayta. Uream muna idin, asikog ka. Saan ko nga mo? No kagurak kuno niya nanang. Ngam awan mo't maganap ko, nga uray kagurak. Umayan, mabitlaang. Oh, si Kamit Gayam, abe, iho. Naimbag nga orasyon, tita. Kastabat kan ka. Sumrik ka. Agyamanak, tita. Umay ka. At agtugaw ka. Ay bakla ang bit ni Lablin, iti kwarto na. Awan, tita. Agyamanak. Lablin, rumor ka kuma iti kwarto. At bisita. Sapay la ko ma. Tama kasaritak ni Lablin. Anya ka ti tayo dyan, mama. Ay, nagmayak ti turok ko kat. Ada ni Ave, inkasagwan. Kalpasanti. Sangwa ba nasayaat? Sige, mama. Sumaruno ha. Tapel rupa na sumango kanya. Kunak met apakita miti nasayaat. Hello, Lablin. Pasensya ka no na-disturbo ka. Nakaturog kan sa. Juan, Mr. Pulongero. Ako. Saan ka din imbagakan ka? Ano agi pulong ka ken mama? Kagura ka itag nanayon? Maawatan ako ma. Ngamin ka. Kayat mo aragragan ti relasyon mi kan Dario? Tapna niya. Tapno si ka ti aklunat? Ako, Lablin. Excuse me, Ave. Uray anyat aramidem. Saan kantong agbaligi? Saan ka akayat? Katsardanan nakuman. Agmerienda kayo pa, Marvin, Lovelyn. Thank you, tita. Na kayo pa iti makamod ito, mama. Mapanak lang iti comfort room. Pasensya ka lang kuman kay Lovelyn, abe, iho. Kaguranak, tita. Saan ka agdanak? Kasaritak to, anasayaan.
Imbagak lang nga ruda na sangwam anasayaat ni Ave. Payakas jay ti inaramid mo. Sorry, mama. Ada kagurak tinaramid na. Pues, isangom man kanyak, ti kunam akaayan ayat mo. Madanon to, mama. Iladingita. Saan pa'y nga ita? Ibain mo, gaputa mamirmiraot, kasta ka di. Oray na nakurapay, no nasinaw ti kinatao na. Awan anyaman na kanyak, mama. Aniya, Ngam saan kayo ngagdanag, mama? Dumtang to ti aldaw, ayam amok kada kayo. Uwan, kat si papa nakkelak to, amang yam ammo kada kayo. Girl, I need you. I need your love. Sige, Brad. Tagay. Tangkain na. Adan sakit di rambakan, Pards. Anya arambakan. Pagpaspasan na ang kunong pigdiya. Anya? Pinabayanan na kiti ni Lablin. Lino ko naklaan. Oo, anya alino ko may pagbagam. Kunanawan pa'y kay nayat na. Kansan na pa'y akay tagpaarim. Dayta tisang kakunana kanyak tungkal sa rungkarak. Kayam. Damot kay nayat na. Busted ka nga rod, Nung sa anak, amaawanan itinamnama. Wana. Apay asino aya jay kaayan ayat na taparaman ng tayuman tapno agnakang basi. Dayta tinangawi sa king kabare. Nunas ken aluguban ken but-but ngen tayo. Aramiden tayo. Oo, sige, ay, ibagablaan. Ang am-ammum ka di day jay alalaki. Saan? Ngem sa uden tayo ida. Gisang ti universidad. Anya? Sigurado asukunin na ni Lablin. Awanan klase ta. Kasano? Agawid tan? Saan pa'y? Adala ang gatang kiti bookstore. O sige, kaduan ka. Kalpasan na. Idagas ka ni ti paradaan ti jeep apag luganam nga agawid, ha? Sige, mapanta nga ron. Dito itan nga agura iti lugan, sweetheart. Okay. Hello, Lablin. Abe, Agasem. Talaga suksukunin na kagayam ti kainayat mo. anya asuksukunin? For your information, Mr. Polongero, kaadalak ni Dario. Anya? Estudyante? Taxi! Adan taxi, Lablin. Agtaksitan. Itulod ka nga muna ijayan nyo. Addan to alda mo kanyak pare. Awan mo ka basol ko ken ka, pare. Basol mo ti panangaklongging kanila Blin ngay ayatak. Sorry, Mr. Polongero. No asino man tayat. Awan bibiyang mo. Salpak. Apay? Kasagaya mo estudyante ti kaya nayat ni Lablin, Pards, Anya kuma? Isumot lagay mabasted ka ta estudyante ti kaya nayat na. Idinto ta drop out ka, pare. Katanya kuma? Baknang kami. Kat oray sa anak ka makaadal.
naglo kumutinda di ata uno kasta anak ko. Wan nanang, impang tanakit din. Nay, agan anat ka. Nagruda no ada mabalinda, taabangan no ng randa ka. Saan ko akabutang ida nanang? Saan taklakit di alibatan? Kabaala ka sa lakniban ti bagik. Madana ka naklakit nga rudan. Amang no maisarsarak ka. Nanang, saan da kapag danagan? Kasi tinakunak. Saan daklakit di alibatan? Saan ko itaasanudan? Kamusta pa nagadal si Kadalyo? Nasaya at matata. Uray kaskasan no? Nangangato mo't dagiti gradok. Sayatan si ka. Napatagadal ita. Iso kadwal papangalan na kiti na paligay ti biyag. Tata, Karnaskan. Inaadan si ka kinapakumbabam. Kasano man ka nga to magtang si ka. Oray kasano panakpaligay. Hambal ka. wan tata. May isa dayta kadagiti na imbaga sursuro. Ngayon pasagapsap ni nanang iti panunot ko. Dayawan o na siya kapsat itang. Olay, may mesa nang itsakad panang padakkel na ka. Nabailan iso. Wan nga rod tata. Dayawan kan ipagpanakkel ko ni nanang. Iso nga ramidak amin nakabaalak. Tapno agbaligi ak. Kat mapadasan ng tumot ti agbyag ananamay. Asaanan anas kan agtrabaho. Patyan laon ay siyak malagpat mo dayta balok. Ngamen, naskan talika kay mo makatal kad apal leke. Aramidak amin nakabaalak tata. Kan kidawag dayta iti apo. Anya ti plano mita, bro Abe. Sana kasumarding aging nga itisan ko ang mabutbuting da alalaki. Kat adaywan na nilablin, Bro Marvin. Kas di. Agam adda nga tamaramidam no isot kayat ni Lablin. Aramida kami nakabalak. Baknang kami. Sa bagay met katiya. Nunas ka nakidnapan tayo ni Lablin. Aramidan tayo. Sus, delikado dayta, Abe. Nadagsen abasol dayta. No bilang kidnapan tayo. Gunudak kat ikasal ko. Anya? Wan. Total kat siyak ti kayat ni Tita Margia mga sawa iti anak na. Sa bagay. Iso saan ka mapukawan iti namnama. Sa may isa, nasingid na nga gayam ka ni mama. Katawan ton ti maramidan ni Lablin. No pagkasarenda kami. Nalaka iso Iso adakkel na tatinamnama. Asyak mo't lang ti pagtinagan ni Lablin. Sige. Sikalat tati makaam mo, bro. Wen, basta tulungan dak. Tano maasawak ni Lablin. Dakkel ti ited ko kada kayo agong ko na. Girl, I need you. I need your love. Confirm, tita. Talagang gayon ay atin da Lablin, kundi ti dadya lalaki. Ada ka di tay ibagbagam a picture ti lalaki. Awan, tita. Aday ti silpon ko. Kitagman. Mabita. Oh, dahito tita. Mabiit lang. Sa anak nagpitot. Itian niya. Isu dayto iti agat-gatang iti butbote, lando, kaldero, kan plastik. Anya? Isu ti imay na minsan dito'y balay. Kat nalawagan ti amin kanyag. Imbaga lakid din nilablin kan kuana.
Ngam pinagparangdalaang adida agam ammo iti. Anya? Sus, puno ka di ti magbagayo? Agbubuti landok na iya lalaki? Juan, isumot lang akasla na bayagan nga agam ammo da iti pinanawag ida iti likod ti balay. Anya, matan ni Lablin. Nakiayan-ayat iti may salang agbubuti. Saan amabalin? Pag sinaag ida, Ngam, amo yun. Agad-adal ka nung mataya daryo. anya, Kami nagkuyog dari mo ari ti compound ti universidad. imposible. Agbubuti landok lang, makaadal iti koleyo. Wan tita, isot imbaga ni Lablin. Saan amabalin? Saan kang agdanag? Uray anyat mapaspasamak. Pag sinaag ida iti daye alalaki nga ambisyoso. Oh, dakil nga rod tinamnamam bro Abe. Wan, agas. May salang agbubot ti landok ti boyfriend ni Lablin. Ang ti parigot mo kat ni Lablin. Tanalaos ti gura na ken kakunam. Awan to ti maramidan na no ti ina na ti mangikadang iti panagkasarmi. Nga ta, Wan, iso adi makkal ti namnamak. ang no makaturpos na di alalaki, di adalton. E din to asikakat saan. Oray pay, di naktulat tamartapan tabak ng kami. Sa bagay mat kadiya, nanyaman ti kurso na, mabayag pa'y abumak nang. Wan mat, Ang bilibak man iti day alalaki, bro. anya mo ti pagbilibam king kuana. Diyak maguston day tang imbagam. Saan ka kumangagluksaw ta podno ti imbagak? May santon a profesional, idin ton tasikak. Salbag ka. Pinungunak, abe. Ibak ng pakwelsok. Salbag ka. Apay, ano ti mapaspasamakin ka, ah? Saan ko ang magustuhan ti panang dayaw mo iti daya alalaki? Maawatam. Awan payla ni Lablin. Nagsinarak daman nga tan iti dayjay nga agbubuti. Saan ko lakit di nga ipalubos a dayjay lang alalaki ti pagtungpalan na. Saan amabaling? Kunak nung itulad na kitayan, sweetheart. Di magasta pa matla dito yung food house. Kaya't kung agsarsarita tapay, Okay. aganat ka iti day alalaki. Amangan no anya ti pampanunutan ng aramidan. Padasan na ah. Ang lalaki day jay. Adayo ang napigpig sangam sika. No ammo ti babae ti aramidan na. At maaramid na amang padso iti maysa a lalaki. Sa bagay, Adan sa nalipatan, sweetheart. Oh, anya day jay. Saan ka di akamang ta ti taekwondo team iti high school tayo? Ay, wanan niya. Iso at saan nga agbidbid to, dayjay nga abi. Tamalas na lang. Makaraman kanya. Girl, I need you. I need your love. Kunak no itulod na kitayan, sweetheart. Di magasta pa'y matla dito yung food house. Kaya't kung agsarsarita tapay, Okay. aganad ka iti day alalaki. Amangan no anya ti pampanunutan ng aramidan. Padasan na ah. Ang lalaki day jay. Adayo ang napigpig sangam sika.
No amo ti babae ti aramiden na. Ada maaramidan na amang padso iti maysa a lalaki. Sa bagay. Adan sa nalipatam, sweetheart. Oh, anya day ta? Saan ka di akamang tati taekwondo team di high school tayo? Wana ya. Isu asaan ngagbidbid to tayo nga abi. Tamalas na laang. Makaraman kanyak. Amam, sa bali ti pa nagkitkita kiti day di atao. Kasla durugista. Amom ka di, a drop out tayo. Anya? Saan ang nagtuloy yun nga agadal? Katambay ita. Nagturigkit di nga agaram kanyak ah. Ang baknang da. Isuan na pig sa tinakom na. Uray baknang da amin a kinabaknang. Saan kunto akaya? San ang mabalin na mapaayak ng lablin? Ramidag amin na kabalak amang gunod keng kwana. Nunaskan akid napan mi. Aramidan mi. Gunodak. Kaya't naman winsaan. Total. Amo ka kaya't naknit Tita Margie ang makaasaway di anak na. Isungawan parikot ko. O da kidnapan mi ni Lablin. Agsari tataman, Lovelin. Mama, Ibagam man kanyak tipudno. anya day ta, mama? Di ka di kaayan ayat mo. Kat iso ti imay naggatang iti iskrap. Wenno bot-bote kan landok ditoy. Uwan, mama. Unayan. Saan ka matanang nang tikunak? Mama, Saan mo akinayat ni Abe? Ngam kinay kayat mo dayjay nga agbubote. pudno mama. Ngam naragat nga agadal ni Dario. Saan akas ken ni Abi? A drop out kan adik sapay. Aniya? Sorry, mama. Ngam iti daytoy agundaway. Supringan kayo. Kan saan dak amalapdan. Lovelin! Kan uray anyat mapaspasamak, mama. Di takam tumapagsina kan Dario. Day tangarod ti pakariribuka, kumari. Ket saan nga agdanag ni Ave, paramidek mo ti amin akabaelak ama magsina kadakwada. Wen mare, don't worry. Sige mare, ibagam ken Ave adi maawanan iti namnama. Saan ngagbarbartag? Sige, kumare. Bye. Ay, nasaktan ni Ave. Agbarbartek kanulatan. Mabainak paikit din. Agasem, may salaang nga agbasbasura. Wenno agbot-boti laeng ti kaayan-ayat na. Ay, nakababain. Ay na, saan ko lang ata maalwatan kat makabil ko na. Natangkan ti anak ko. Girl, I need you. I need your love.
Saan kong amo? Noan niya ti panggap da. Ta inuray da talaga ni Lablin iti gate ti pagadalan nanang. Talaga ngayon rantada. Siguro, nagmalmalom da pa'y anang ururay kan kwa na. Daimbag no isula ang tirantada no di katuray si ka. Adala amin nandita nanang. Angum, saan ko ida kabutang? Ngam kasanon no da kakadwana ka na darmasta. At ang arod pa'y laban mo kadakwada. At kalasag ko nanang. Ah. Ti kararag ko kan Apo Diyos. Adinak kumabaybayan. Ay, wan, husto ka. Kita mo makanayon ti panarabay ti Apo. Ngam di da agar aramid iti dagas ken Lablin. Anakasanguag. Ta uray agpipinatay kami. Anya, Wan nanang. Nakasaganak amang ipusta iti biyag ko para ken kwa na. Mabit lang nanang. Adawag ko. Nigayam Lablin. Kasaritak lang biit. Amon ni mama, at sikat ti may idi ang naggatang iti scrap. Impakita ni Abi ti picture mo. Kontrabida talaga. Siguro, inaramid na ti kasyay. Takayat na amarakrak ti relasyon ta. Kat isu ti ayatag, na isut kayat ni mama. Nagdakasan na panunod. Ngam ikaring, uray anyat aramidan da. Agtalagkat ka, sweetheart. Kay kayat ko pa yan ti matay. Ngam ti mapukaw ka. Ha? Ngam ulitag, uray anyat aramidan da. Ngam, naskan agan na tayo iti dahi atao. Panagkita kin ko ana, kat maitulad na ti agaramid iti dakas. Aganad ka mat. Amangan no, saadin da ka. Saan nakapagdanagan? Saan ko itang atrasan? Sige, basta aganad ka. Nanglunakin ka. Wala, kasta nga rudan. Love you. Bye. Love you too. Bye. Sapay na ko ma. Pasaan nga agbidot ni Abi nga agaramid iti dakas. Pasa anak abumdang amang paybalod kan kuana. Nga uray madadagal ti panagkayam da mama kan ti inana. Sinalbagi diyan na Marvin. Di na kahit akadwa iti plano nga ramidin. Awan maayabak kadakwa na. Mabuting da iti plano ka pa ng kidnap kan Lablin. Mawan makalapad kanya kay. Istambayak iti pagnana ang panaglukan na. Kampay di. Kidawag kang kuha na nga itulod ko, tagkidawag iti pamakawana. Kidawag ngagbalin kami kung mga gayam. Oray sanak nga klonan. Kampay di. Awatag tigasat ko kang kuha na. Asidag ako iti lugar pagparking ako. Saan ka kadya sumrek ita, anak? Sumrakak nanang. Ngaminton malam. Kasta ka di. Iswa mapanakagatang iti scrap. Isupay. Ay, katun Sayang ti oras. Oray kat. Kalkalpas mo ti midterm exam mi. Aganad kang arod. Wan nanang. Saan ta kapag danagan? Ay, agan anos ka anak ko. Saan abali? Basit lang nga anosan. Kasta ti aramidag. Kahit ko launay amagunod ko ti arapaap ko, nanang. Wun Dahito yung arapaap. Kat nabugasan iti ayat. Dati magunod ko ti baligi. Kat agpa ito iti bangunan mikin labli a pamilya.
anak na sa ensemble kiti klase na anak mo kapsatidang. Nga mahalidok ka na namat kolong-kolong na. Napan ka no aggatang iti scrap. Nakawa talaga anak si ka. Katamom ka na plano kay katangan mo tol seklo. So ikamit na kolong-kolong na. Amok malikatan bisikleta. Nang lona no nakakatakan. Anya, No adon kalgana when no nakatak na. Malikatan lakit niya pedal. alakit da kalagin awa na ano kasta. Wen, ikatangan siya. When no palamidak pa yan sa balik kolong-kolong. Isol plesak kan kuana. Ay, na nagsaya atin. Ngam. Asan ba pailay bagpagakan kuana. Wen. Girl, I need you. I need your love. Salbag. Dandanak na padong paranan. Hoy! Mula agad! Nagpakamatay ka! Saan ka mangiramraman? Salbag ka kiti nga. Si kalangarudon ti dandani na kadong parkanyak. Si kapay ti daganas nga agpungtot. Oh! Kakataman lang. Si kamat gayam agbubuti. Abe, Agmamalasak gapugin ka. Ngam amum ka di abad tripak ta saan ko ana oray ni Lablin arimwari ti pagadalan da. anya. Wan, ang mabit lang. Kunak man no agad adal ka. Apay nga da ka dito yung agat-gatang iti bot-boti ka dalandok. Oh, anya kumaita. Ada ka di parikot mo? Pangas ka mo na niya. Imbaga ni Lablin, ngagad adal kang agat-gatang ka madlakayam iti bot-boti ka da basura. Awan bibiyang mo ijayan. Hoy, imbaga king ka. Saan ka ama ikari kan Lablin? Siyak ti maikari tabak nang kami. Angam tirigat na. Saan na kayat ti pangas akasken ka? Anyat kinunam? Wan man. Pangasak. Rumbang ka di nga ibagam abak nang kayo. Anya kumaita. Nakarit ka. Kaya't mong sagad iti makaraman iti disnog. Awan ga po na adang ranak. Tawan mo't dakas nga aramidak ken ka. Si kakit di ti dandani nakapadong parkanyak. Gapo, tamulagat ka. San wakit kita ti dalan mo? Ti kunam kit di. Kasta kayo ababak nang. Anita, kahit mong sa talaga ti makaraman iti disnogan niya. Saanan nga ibagbaga dayta. Numa iturod kan kabaalam. Aramidam. Nakarit ka. Angin mo't lagayam ti ammom adanugan. Madupi asaom. Salbag. Agpatingga ka lang dita. Panawan ka man laangan. Di nagtalikodan. Di na kumapilitan. Amangan no matutupan ka. Anya? Pangas kakit Malaing ka. Talaga anakarit kan pangas ka. Kasta't dumanog. Saan nga angin? Salbag ka. Tapno at napampanunutom. Saloy kamot gayam. Kundi karit ka. Kunam lang amin no asino. Namin ano nag-aginandat adanugan. Ngam angin mat. Nakasarak nga ron Sigurado. Agpulong iti nana. Kan awagan dan tumat ni mamam. Sigurado dahil ta. Kasla uping namin na iti alalaki ang naglaing nagipulong.
Sa ganaan ti panang sitar kang kakin mamam. Bayam dita. Ganaban ti awanan pa inig kaya. Iso lang arudan ti dandani nakapatungbar kanyak. Iso pa'y ti adaganas ng agluksaw. Kastaman, pinadumabak nang. Pagkarit ng arot ti kinabak nang da. Ngala. Bayam. Nusungatan nak ni mama. Sumpata. Oh, sige nga rod. Agrobatak tada klasik. Naawa na nakitiganas ngagsursuran. Iso nagawid akon. Baliwam ton O sige nga rodan. Bye. Bye. Gusto ti ko na nilablin. Galaban na day. Ipagarap na siguro ang mabutbutang naktiloko. Takal abidot na. Kasanon no sa pulid da ka kat idarum da ka unod ang ran na ka anak. Saan kayo madanagan, nanang? Awan mo't saksi? Ay, no adan tupay kas jahay liklika moon. Kasano aliklikak? Kat namin ano aginandat na kakabilan. Ngam nalisyak laang. Wan, ngam kasaya atan no aging ka nga da pang liklikam, mangliklik ka. Wan, nanang. O sige, mapana ko na. Maladaw ako niti klasik. Saan mo mapabaso larak po kapsarirang? No panang salak ni bagay na, nalabid na. Ngambak ng kanuday jay kat abangan no isikat da tibiyag na. Uno amangan no idarong Ah. da. Saan darak si ka? Nobelang dalom da. Saan ko paypayan dalyo? Ay, kapsat. Juan, saan mabalay pagtangsit na kinabak ng nagita tao? Saan mapabalsol si ka anak mo, Edang? Panang salak ni bagay na, nalamid na. Ngambak ng kanuday jay kat abangan no isikat da tibiyag na. Uno idarom da. Saan ka tanag? Nobelang kasta mapasabak. Saan ko paypayan dalyo? Kapsat. Ewan, saan mabalin pagtangsit na kinabak ng nagita at tao? Ad-adaman nga tan, asaan akayat ti inati kaayan ayat na. No agpulong day di alalaki. Tagayim ka no ti inana ti mama ni Lovelyn. Tay konan siyak. No talaga, agin inayat da. Ilaban da, lilasyon da. Kastala ang data, kapsat. Girl, I need you. I need your love. Saan si ka mapapaso larak si ka, kapsat itang. No parang salak na bakenay, nalamid na. Ay ngambak ng kanuday jay. Katamangan no isikat da tibiyag na. Uno idarum da. Saan si katanag? No belang kasta mapasamak. Saan ko paypayan dalyo? Wan, saan mapalay pagtangsit na kinabak ng dagita tao? Adadaman nga tanasa na kayat ti ina ti kaayan ayat na no agpulong day jay alalaki. Tagayim ka no ti inana ti mama ni Lovely. Tayo ko nan siyak. No talaga kin inayat ta. Ilaban da, lilasyon da. Kasta lang da ita. Ada kadakwadan day ta. Adatek kayan ayat na da ita. No kabalan iso ilaban ayan ayat da. Nasaya ato ngay. Kasta ka di, kumare. Ay, naglokon day jay atao. Itarum ko. Anya, saanat?
Sana baali. Si Tarekto ni Lovely. Pasensya kayo laangan, kumare. Sige, kumare. Bye. Kasaritak itinalapat ti anak ko. Kababain at talaga ito. Anya laangan ti ibagadag iti amamok. Kan gagayem ko. Tamay sala nga agbubuti ti kayan ayat ti anak ko. Saan amabalin? Apa yan siya makontak ni Dario? Ayan na ata. Lobat nga ta ti cellphone na. Lovelin, Ti pangas. may kaan. Itulot kan. Nambarakon, asumurot kan ka. Please, pakawan na kumay tinagbidutak kiti na palabas. Agprintalat ako man. Kaskada mamakan mamam. Aniya? Ken kahit ko ang makasang kumatikain ayat mo. Tagkidawa kiti dispensar. Ha? Patgan na ko man. Itulod ka ni Jibalayo. Sorry, adar oraya. Maminsan lang mo, di na ka maitulod ti kain ayat mo. Umay ka kuman, Lovelin. Di nakid ka man. Nagpangina ka maten. May santumot lang agbubuti. Winagbasura ti kain ayat mo. Anya kuma? Bibiyang mo kuma itibiyag ko. Kan asino ka kuma? Nagsakit maten ti panagsasam. Umay kakit din. Ibatan na ko na. Ha? Dito ipay. Ka, Lovelin. Ha? Nagiti pulis. Santa pa yan, halpas. Saan ko nga'y palubos ngagtinag ka lang iti may siyang basura. Kasta ka di. Sir, tinawan niyo day tatao. Anggap nakakidnapan. Sorry, nalubat ti cellphone ko. Nalipatak nga in charge. It's okay. Sinalbag tayo di atao. Sangun na ti reklamo kan kuwan. Bastos. Awanan bain at talaga. Ita nga iparamag na ti kinabak nang na. Sweetheart, Ipagarot na nga ta, akabaulan na. Nakaraman lakit nga rod kanya. Aniya? Tiniliw dagiti pulis ni Ave. Anya? Pinatiliw ni Lovely na pinanggap ni Ave a kidnapan. Diyos ko, saan ko pa yan naawagan? Anya? At dada ka no ijay police station? Sige, Mare. Agrubwatak lang nga ron. Tamapanta. Dagasenak. Bye. Anya da ito nga inaramid ni Ave ken Lovelin. Girl, I need you. I need your love. Si Kangagpaiso. Napuskol matirupa man niya. ma'am, Saan kumamatakas na ti panagsarsari tayo ken Dario, mama? Anya nga ron ti kayat mo? Dayawag? Maragsakan ak?
Very proud ta isot kaayan ayat ti anak ko. Iti imatang ti Diyos. Agpapada tayo, mama. Aniyang agpapada. Ti kayat yu apakiayan ayatak. Nadayaw ka di? Kidnapper! Bastos! Sumardeng ka. Kababain. May saka adi adal. Agbubuti kit din tinakiayan ayatam. Saan yung amo ti sasawan nyo, mama? Pudno, ngagat-gatang tibote wenno anyapay di ta amabalinpay apakairanudan ni Dario. Ngam nadalo sa pagsapulan. Aniya. Saan nagtataod iti kinadakas ti pagbibiyag na, mama? Saan akas kadagiti daduma dita? Bak nang dangat payso? Ngam nagtaod kat iti kinadakas. Ha? Kangrunaan ti amin. Uray kaskasano. Adda arapaap na. Kat ipalupos ti apo. Agturpos to ni ti kursona. Saan a-drop out kan drug addict? Lablin. Saan ka di apod na ti imbagak, mama? Dayjay ka di ti kayat yo ang mga sawa kanyak. Nakparupato ba tareya tao? Wan nga rod tata. Ket amuyo ka di. Positive iti droga, iti pinadrag test da. Haha, tay tanah. Masapul ka no amarihab. Ngem, ornusan da pa iti darum no reklamo ni Lablin kan kuana. Ada pangat ang kaya na yat sika. Kid dawan da. Ti panangisanod da iti darum na. Kat, Kid dawan sa dagiti naganak ti awanan bain. Iti ina ni Lablin. Akumbinsiran na kuma amang isanod iti reklamo na. takas ba't tarena no umanogot? Nasingad ngamin nga gayam ti ina ni Lablin. Kanti ina dayjay nga awanan bain tata. Wala ka kasaro no nagpalege panggap na. Nagalamida na dakas Lablin. Kapilitan siguro nga ipakasar na ti anak na. Ta isumot ti kayat na ang mga asawa ken kuana. Tabak ng kano tata. Nakala salamid na kanak. Wan, kita ang naganak pakimpakan ng nakda. Ngam na iti da tabanag. San kumamutan inakman nagiti ang nakda? Tabukod dalik na da ita kinbiyag. Nagpakpakaasi ka no ti mama ti awan ng painkin, mama. Kat, Kunak, masapol amarihab nga umuna. Baliwan minto ka no ti agsasarita. Kayat ko, naington limpyo ti panunot na agsasarita kami. Tapno nalawag ti amin kinkwana. sa bagay matkit di ay. Ngam nakasarita kong ti gayem idi ni Papa Adjad sitan. Imbagak ti parikot ko. Oh, kat, Isu ka no ti makaamo amang urnos iti amin. Nunas ka na pagmultaan, isot maaramin. nasayat ano kasta? Aging gahita. Agsidukar tilik na. Numalagip ko ti naramid na. Naimbaglaan ang taon kadwana. Nagturod kit di ah. Kasta ti aramidan na ken ka. Idin tutag may maysa. Uwan nga ron. Ang mga no nakasyabu iti daydi aguntaway. Mabalin. Gaputa iti impadrag test da. Kat nag-positive ba user? Ay, saan ka maadagita ti mangriribok iti panunot mo, anak ko? Wan nanang, saan kayo madanagan? Mas adad nga igad ko ti agadal. Tapno maragpat ko dagiti arapaap ko. Husto ka. Kat ti baligik, isagot kunto kada kayo. Anak ko. Kastamat ten kan tata Choy. Nagdakkel ti na itulong na. Tapno maragpat ko ti arapaap ko nanang. Awan, anak. Bigbigan ta nga utang taan na imbag anakam dayta.
Sorry, Lablin. Ikarik, san kan ariribukan pa eh. Nasayaat no kasta. Rupang lang agbalbaliw kan ornosam ti biyag mo. Gapuking ka, agbalbaliwak. Nagtakati nagbasulak. Kat agamanak. Tasikati ng ring kanyak. Nasayaat no kasta. Apalak ni Dario kay nahet mo. Agsaksakripisyo. Pari ti arapap na. Gapoy ti panakahit nakin ka. Saan alapad ti kinakurapay? Uwen no status ti tao, tapno saan ngagbaligi ave. Kan saan tayo kumaapagtangsi ti adda kada tayo. Tadagita ket temporaryo laang. Uwen, winaknitam ti panonot ko. Ket ulitek tagyaman ken ka. Girl, I need you. I need your love. Kablawan siya si Katalyo balok. Nagtulpos ka matlangan. Agyaman na kada kayo, Tata Choy. Nagdakkel ti pasityo iti panagturpos ko. Awaran niya banda. Nalagsak siya palakin ka. Kablawan ka, anak ko. Agyaman ak nanang. O atoy, isagot ko kada kayo ti diplomat. Agyaman, anak. Tanaragpat mo matlang, tarapa mo, anak ko. Gapumat lang iti bendisyon ti Diyos, nanang. Kan kapag kinasaldat si ka. Congratulations, sweetheart. Same to you, sweetheart. At apay kumablaaw kan ka. Congratulations, Dario Barok. Kastamat ka na kayo, kabsat. Agyaman ak, ma'am. Agyaman akmat, kabsat. Kan kablaawan kamat para iti anak ko. Tsaka. Maayos tonggal may isa kata kayo. At dapat na isa ganak pagsasangwan tayo may salis na ulan. Maayos kayo, meses. Sige, mama. Kalpasan na. Awisan tayo mat ida ide balay. Anya ti maibagbagan ni mama. Awan matan. Nakapagpanunot mo't langatan Nasaya at ano kasta? Katsi ka. Anya ti plano. Ag-review ak pa'y para iti board. Oran siya. Ket no kaskasano. Agiddantan nga gegsan. Wana, kitsapay ko ma. Tama kapasatan to adwa. Agkaranag ta. Ken saya aten ta. Nakatolpas kan eksamen langan bold dalyo. Wan, Tata Choy. No makapasi ka, bold. May sa kanton sa PE. Palubos ti apo, Tata. Narigat ti lumsot iti CPE board exams. At talagsi ka, kabalan si ka. Tata, Kana asto ko nam. Agkalalag ka ti Diyos. Isodakal makatulong si kadeta. wan, Tata. Mamata ka ti teta. Ay, atyas ka. Agoyak maran siyak. Agtumar kayo iti agas, Tata. Gano, kuyogan kayo ama pa nagpa-check up. Atinak patanakan. Tumalang siya kagas. Kan ugali atarit at na. Ato malik na. Tata, Kanaday baga siya king katalyo. Tangay nakatulpos si kana. Panawanan baga kan katay toy. anya day Tata. Amata ko makid daw siya. Awan makona kabagyan siya kat na kayon pangital ka kamen. Ha? Kitawan ko malaang siya. Ano sandak aking gadyak po lang bolot ko biyag.
Anya? Nakasalitan siya nanang mo. Kwa, saan kayo ngagdanag tata? Uray saan nyo nga ibaga dayta? Kat ibaga yu laeng, noon niya dagiti kayat yu akanan. Ta iso tilutwan ni nanang. Okay lang siya takiti talaon. Noon niya kananda kayo. Okay matan kaniyak. Sigurado kayo? Juan, dakal panagyaman ko tada kayo. Ngam no awan kayo. Siguro, hindi pa lang natayan siya. Tata, Takitimot mapanawan siya sa nekwa. At daan pinalamid ko abogado no asino, pakitidan na. kasta ka di tata? Juan, dalyo balok. Sapay ko ba, salwada nyo tasikap pag nipatawidan siya. Anya? Naimbag kayo tao. Kada kayo kandanang mo. Ang kwa tata, awan ka diti sa bali apang ipatawidan nyo. Asan kit di asya? Awan. At nakabagyan tayo ti asawa siya. Ngam saan magustuhan siya kung kalida. Isusika pag nital ka kamin panawak talyo. Tata Choy, Ngam kid daw lang siya. Sa tinuman pakadanunan si ka. Agtalinaad si ka na pa kumbaba ha. bale, double celebration ti mapasamak, sweetheart. Uwan, ti agpada pa na kay pa sa iti board, kanti kasarta. Wen, ket amom kadino asino ti aggastos amin a masapul ta? Asino? Ni Tito Choy. Kasta ka di? Sagot na kanya kiti pan nakagunod ko iti arapaap ko. Wow, naging bagan. Wen, pulos nga awan makunak. Taging ga iti nagastos ko iti naudi atawan ko iti college. Iso ti nakakaamo. Saan nga yung bagbagan ni nanang kanyak? Niya? Ket awanan makunak. Natungpal ti arapahap ko. Ken san pa'y anapukaw ti ay teklaunay. Iti laksid ti kinakurapay mi iti biyag. Oray siya, awanan sa pulag pa'y. Oray at dadagiti nagbalin abangan. Nalasatan tadagiti ay. Ken aday podnok ka. Ket amangan no saan ka amamati. Anya dayta? Amom kadi asyak ti nang ipatawidan amin ni Tito Choy iti sa Nikwana. Niya? Girl, I need you. I need your love.